Мінекей, Ғаділбек, дәл қазір сіз өзіңіздің әніңізбен, жүректен шыққан әніңізбен бізді жүректен бір теппестен бұрын әзілдесіп ойнап алайық, иә? Келістік. Дайынсыз ба? Негізі қазіргі таңда, былайша айтқанда, кішкене экономикалық жағынан бір өзгешеліктер, ерекшеліктер болып жатыр. Қазіргі таңда қиыншылықтар десек те болады. Дегенмен, біздің ойымызша, біз сырттан келетін әндерді, сырттан келетін тауарлар секілді өзімізге ыңғайластырып алуымыз керек. Орыс тілімен айтқанда импортозамещение дейді. Иә. Импортозамещение. Мысалы, орыстың әндері бар, көптеген орыс тілінде, ағылшын тілінде айтылып жатқан әндері бар. Неге олар орыс тілінде айтылады? Біздің ойымызша, бұл әндер қазақ тілінде айтылуы тиіс. Неге айтылмау керек? Орыстық болып қала берсін, бірақ қазақ тілінде айтылу керек, дұрыс па? Айтайық. Дәл қазір біз біздің осы Қызықтаймыз лабораториясы осы бағытта жұмыс істеуде. Қазіргі таңда орыстың әндерін қазақшаландырудамыз. Сол бірнеше нұсқаларын дәл қазір сізге ұсынсақ па деп отырмыз. Қысқаша айтқанда біз сізге танымал орыс әндерінің қазақша баламасын айтып береміз. Сіз қандай ән екен табуыңыз тиіс? Оригиналын. Оригиналын табуыңыз тиіс. Нұсқасын. Дайымыз ба? Көрейік. Кеттік ендеше шабалақтарымызбен біз бастаймыз. Әндердің барлығын қазақшалаймыз. Қызықтаймыз. Кеттік. Сонымен алғашқы ән. Қыздар болса бұрышта тұр, қолдарында орамал, себебі он шақты қызға бұл жерде тоғыз ұл бар. Қыздар болса бұрышта тұр, қолдарында орамал, себебі он шақты қызға бұл жерде тоғыз ұл бар. На девять девушек. Девчонок. По статистике. По статистике. Девять ребят. Я. Бірек көрейік. Кәне. Мәссаған. Ғаділбектің билегені. Кәне. Бұл эксклюзив. Ешкім көрмей. Опа. Кеттік. Келесі. Жауым менен қорық. Досым менен бас тартпа. Сүймегенім кешір мені, сүйтім сүй. Мой, бойся меня, друг мой, от меня. Дәл әзі. Друг мой, отрекайся от меня. Жалғастырамыз. Келесен. Мен сені көрмейтін едім миллион адам арасынан. Егер жұма болмаса. Если бы не пятница вечер. Бәрекелі. Тогда курик. Видел тебя среди миллионов ножек. Келесі, ал, мынан тауып көр. Если бы не пятница вечер. Болдың ба? Бәрекелді. Кеттік. Если бы не пятница. Кет. Шығыста, айсыз жүрген қандай күн. Шығыста, шайханасыз не өмір. На востоке. На востоке. Тыңдап көрейік. На востоке. На востоке. Что за небо без луны? На востоке. Бәрекелді, келесім. На востоке. Сен жарықты өшірдің, арманыңды іштен тілеп, тілегің осы кеште кездесуге келсе ол деп. Ты погасила свечи. Нагадала желание, что в этот вечер придет нам там свидание. Кали, тыңдай! Погасила свечи, загадала желание, что в этот вечер он пришел на свидание. Бәрекелді. В этот вечер кетті. Он лалай-лай-лай. Ладно, в этот вечер он лалай-лалай. Лай да жатыр. Лалай-лалай. Мені қаяқтан алған білесіндер ма? Осы сөздерін бәрі. Лай-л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 ай-
сені бәрі жамандайды, бірақ сен ондай емессің, ондай емессің. Жылдыздар жарқырайды, сен болсын жанымда менің. Сені бәрі жамандайды, бірақ сен ондай емессің, ондай емессің. А? Тағы да? Жылдыздар жарқырайды, сен болсам жанымда менің. Сені бәрі жамандайды, бірақ сен ондай емессің, ондай емессің. Хоп, хоп, хей! Мен саған спецэффект қос деп атқан жоқпын, тапсай мынаның. Жылдыздар жарқырайды, сен болсаң жанымда менің. Сені бәрі жамандайды, бірақ сен ондай емессің, ондай емессің.
Білмесе, билей береміз ғой, короче. Үндемей тұра берсең, билей береді деп бізге де бәрі. Өткізіп берсек болам. Өткізіп берсек. Ендеше, тыңдайық, тыңдайық. Жалғастырақ келесі ән. Келесі ән, құрметті достар, мега хит. Қазақ фильм елестете алмайды, сенмен болған маған қатты ұнайды. Қазақ фильм елестете алмайды. Columbian Pictures не представляет, как хорошо у нас с тобой бывает. Columbian Pictures не представляет, как хорошо у нас с тобой бывает. Columbian Pictures не представляет. Чики-чики-чики. О, е! Columbian Pictures не представляет. Columbian Pictures не представляет. Мына Ғаділбек. Ғаділбек септен босатып жіберсең кәдімгі шабады кім мына жерде? Иә. Негізі әдетте Ғаділбектің әндерінің барлығы жүректің әндері де мына жерде кәдімгі. О, ондай әндерге келмейді. О, деген оларға күшті. Сол барлығы сен үшін ғой, Ғаділбек. Кеттік ары қарай. Кеттік әрмен қарай. Ақ Раушан гүлдер, ақ Раушан гүлдер, қорғаныс кеткен. Белые розы, белые розы. Без защиты шипы. Сөзім әлмесе, ұ-ұ-ұ, тұға бері деген бұл. Жалғастырайық. Жаңбыр астындағы би, тек қана екеуміз, қол шатыр астында билейміз жаңбыр астында. Танес подождем, только мы вдвоем, под одним танцуем зонтом. Танес подождем, только мы сейчас. Ұ-ұ-ұ. Танес подождем. Жа, бір қызығы, Ғаділбек сөздерін білетін болса бар ғой. Ұрып кете береді, артқа қарайды. Танес подождем, только мы вдвоем. Задний беріп отыр ма? До конца сөзін білсе шығып кететін сияқты бар жағы. Жалғастырамыз. Бұл әзіл емес, кездестік автобуста, нөмір бірінші автобус, келеміз біз үнсіз. Это не шутки, встретились маршрутки. Под номером один. Егер кеткін келсе, кетші, ұмытқын келсе, ұмыт, бірақ жол соңында білші, ешкімде келмейді қайтып. Если хочешь идти, иди. Кет, қарғарай. Кетті. Мен деген сен, ал сен деген мен. Керек емес адам бөтен, қолда қазір бар нәрсемді саған ғана жалғыз берем. Я та ты, ты это я, и никого не надо нам. Все, слушай. Ты это я, и никого не надо нам. Все, что сейчас есть у меня, я лишь тебе одной. Кет, қарғарай. Омыттам атыңды сенің, сүйікті менің сенің әдейі. Атыңды сүйікті менің, және дес бермес, махаббатым сенің әдейі. Атыңды сүйікті сенің, менің сүйікті. Имя любимая моя. Ё-моё, там картошка сатам. Тогда кури! Құрметті достар, сіздермен бірге болған Мырзабек Еркебұлан, Марат Оралғазин, Ғаділбек Жанай, және... Қош жеттіңіз!